Раҫҫей патшалӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсене, тыл ӗҫченӗсене яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. 2008-мӗш ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Чӑваш Енре 2010-мӗш ҫултанпа 5000 ветерана ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшнӑ. Хваттере тивӗҫнисенчен пӗрин патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Павел Иванов нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. 1941 ҫулта ӑна вӑрҫа илсе кайнӑ. Ун чухне вӑл 17 ҫулта пулнӑ. Хӗрлӗ ялавлӑ 242-мӗш Тамань дивизийӗн связисчӗ малти ретре ҫапӑҫнӑ. 1945-мӗш ҫулта Ҫӗнтерӳ кунне Чехословакире кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ Мухтав орденӗпе, Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальпе тата ытти нумай юбилей паллисемпе чысланӑ. Вӑрҫӑ пӗтсенех Шупашкарта электроаппарат заводӗнче инженер-технолог пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ ветеран мӑшӑрӗпе Ольга Тимофеевнӑпа пӗрле ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Хваттера илтӗмӗр, ҫулталӑк кунта пурӑнатпӑр уже. Хваттер илнипе эпир питӗ довольны, так что обижаться тумарӗҫ, обижать тумарӗҫ, питӗ лайӑх пулчӗ. И так хоть и пӗр комнатлӑ только, но пире ҫитет. Хваттершӗн пӗр миллион та 22 пин пачӗҫ. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 213 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл 190 ветерана хваттерпе тивӗҫтерме май парӗ. Пурӑнмалли условисене улӑштармалли сертификатпа ветерансем икӗ майпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа ҫӗнӗ ҫурт-йӗре хута яма е хваттер туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев.